Tuzan lei caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi dingin kaa thimmi Baibal ka rak rel lai. Luka dal 19 caang 40 le caang khatnak in ka rak rel lai. A tlangpi ah Jesuh nih Jerusalem a ṭah. Jesuh nih Jerusalem a ṭah. Khuapi cu a hei naih chin lengmang i a hei hmuh tikah a ṭah i, "Nihin ah hin daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal law cu mu. Sihmanhsehlaw cucu na hmu kho ṭung lo." Caang 40 le caang thumnak. Zeicahtiah na ral nih raltuknak chun tlung in an inn kulh i an inn hren i a kenkip in an inn luhhnawh caan kha a phan lai. Nangmah le na vampang kulh chung i a ummi minung hna cu an inn hrawh dih cikcek hna lai. Pathian cu nangmah khamh awkah a rat caan kha na hngalh lo caah cuka hmun ah cun aa chawnhmi lung pakhat hmanh leh loin an kaltakmi a um lai lo. Kan relmi Cathiang Bawipa nih tharnthlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Thawngṭha bia chung kan luh hlan ah lunglawmhnak tlawmpal te langhter ta ka duh. Pathian lamhruainak thawngin zarhkhat chung caan kan hmannak ah Bawipa nih lam a kan hruai i tuzan kha Elijah thlacam bu nih rak hrihmi te kha rak timi hun donghnak si lai i zarhkhat chung caan kan hmannak ah Pathian nih lam a kan hruainak kan hmuh tikah hin Bawipa nih a kan dawtnak hi a ngan hringhran ko ti kha hocio paoh nih nan thinlung ah nan chiahmi a si lai tiah zumhnak ka ngei i lunglawmhnak tampi ka ngei ti te kha langhter ka duh. A tling a tlakmi kan si lo, zumhnak zong ah hawi tlukpi kan si lo na tein Pathian nan dawt nan duh caah kanmah santlai lomi zong kha hika hmun te amah Pathian bia chim ve hna seh tiin tangka tampi dih in ṭuanvo nan kan lak i hi bantuk in caan kan hman khawh caah nan cungah kaa lawm tuk ti te kha langhter ka duh i Khrihfabu lutlai pastor thawk in pastor vialte nan cungah siseh, kan chairman in siseh, Khrihfabu i ṭuanvo ngeitu vialte hna nan dihlak cungah le Elijah thlacam bu cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti te kha langhter ka duhmi si. Cun hika chungtel member vialte nan cungah siseh, nihin ni ah ka dang hmun dang in ari pummi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cung zongah upat hmaizahnak kan pek hna ti te kha langhter ka duh i hmaizarh ah ka caam rih ko lai i ka hun chim ṭhan te ko lai na khan nan kan dawtnak hi a ngan tuk ningzak khi si. Inn zong ah zei pipa ummi khi kan si lo, punghman te khin ummi kan si ko. Atu cu punghman lo pi khin nan kan tuah hnik. Ka ka laklawh dih nik cang, a naw nih thil ka ṭaih ning zong khoi ka ṭaih lai ti kan naw mi maw naw ti tikah mah kha kan a dangdang so siam ah chin chin te a carku ten song ah a dangdang nan min ka chim ti duh la lo khi punghman kan ummi kha punghman lo pi bantuk khin nan kan tuah nik i kha khi i ralrin ngai ka hau. A ruang cu hmai lei ah khan a ka lem sual cun lo bak si lo ma kha inn a punghman te ummi ka si ko i siangpahrang bantuk zong in ummi ka si lo, punghman te ummi ka si na te khan nan kan dawtnak kan ei bal lomi zong nan kan eiter, kan phak bal lonak zong khi nan kan zulh khal i sia silva zong khi a buai a ba tuk i MB kal hi a huam lo cu salo mu, aa harh pa zei dik si cu ngal la na ten a ka zul a sia na mai ka zong si lo tiah kai capo pa i chim duhmi cu umkalnak tete zongah nan dihlak ten min kan chim ti lai lo, a donghnak lei zongah kan chim ṭhan te lai. Nan cungah kaa lawm tuk. Cerku cung zongah kaa lawm tuk. Nih lai a rak ummi minung si ve i a takte zong in kan i ton khawh ve ca kan i lawm tuk. Praise and worship an kan hruaitu nan hla hruai hi a khi zeitin dik si, ka diriam kho tuk. Nan nun ah ni biatak ti te khi ka hun hmuh i ka lawm tuk. Ringawn ringawn cu nan hun hngal ma dik, music kha ringawn kan ti mu, lai Laitlang Lai le holh cun ringawn tumtu nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk ti te kha lawmhnak hun chim ta ka duh i hmaizarh le ka peh ṭhan te lai. Ni tuzan lei caan ah hin kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in tlangtar ka duhmi cu Jesuh nih Jerusalem a ṭah timi te hi patak tein ruah dingah ka duh. Cu he pehpar in kan Bawipa nih hin Laimi hi a kan ṭah ve sual maw ti te cu. Ma cu fak ngai tein chim ka duhmi si. Jesus wept over Jerusalem timi te kha tlangtar tein chim ka duhmi a si. Zei ruang ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Jerusalem a ṭah ti hi a ruang kawl a hau. Zeizong vialte hi a ruang an um dih. A ruang lo in thil kan tuah lo. A ruang lo in Malaysia ka phan lo. Nangmah zong biakinn chung na ratnak hi a ruang a um i keimah zong hi ka hmun ka phanhnak hi a ruang a um dihmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi mi cheukhat lungnem tukmi bantukin lunghnomi kan tampi cu caan tampi ahcun lunghnomi kan tampi, lunghakmi, lung tlawmpal te a ṭhawng deuhmi zong aa um i a lung a nem tuk ruangah a ṭah ma si ti hi ruah awk a um. Ya mikhamtu Messiah kan Bawipa Jesuh Khrih hi zei ruang ah dah Jerusalem hi cungah a ṭah ti hi a lung a hno tuk ruang ah maw hawi bantukin pacang dirhmun in a dir lo caah maw a ṭah ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Bible kan rel tikah hin Bible sining ṭha tein rak dothlat thiam ahcun Bible hi a thlum alnak hi a ngan khun ti hi keimah pom ning a si. Zei ruang ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Jerusalem a ṭah timi te kha Bible thiam pawl nih an ṭialmi chungin vawlei cungah minthang tuk a simi William Barclay timi le Thomas Hale nih an ṭialmi kha tam deuh te hun char ka duh. Bible hrilhfiah hi a ṭialmi tampi an um. Cu lakah zapi Laimi nih kan hman bikmi cu William Barclay Commentary kha si hrilhfiahnak. Cu dih cun Thomas Hale zong hi mi tampi nih hmanmi a si. Cu an pahnih nih an chimmi ta te kha ka duh khun caah hun char ka duh. Zei ruang ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Jerusalem hi a ṭah tiah cun an ti. Zei nih dah a ṭahter tiah cun ti. Jesuh Khrih cawnpiaknak le a lam. Jesus way and teaching timi te kha biapi tuk. Jesuh Khrih i a lam zan zongah ka chimmi ka nolh ṭhan si cun Jesuh Khrih i Kawl holh chim cun lan sin. Jesuh Khrih nih a rak kalpimi a cawnpiak ning le a kalpimi nun kha Jerusalem i upa tampi nih an rak nunpi lo i anmah nawlngeihnak anmah sinak kha fak tuk in an rak kalpi ruangah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a ṭahnak a si lai tiah a ti. Hika zawn a hmanmi biafang te ka uar tukmi cu political power timi te kha si. Political power timi cu Kawl in kan chim si ahcun political cu nai ngai ye lei ah aa pehtlaimi ramkhel lei ah aa pehtlaimi nawlngeihnak khan rak duh tuk ee ti khi a si. Cucu nih cun zuam a ka cawh zuam cawh timi cu singkhaw hmuh a ka pek keimah zong bia kaa hal lengmang. Caan tampi ah pastor tampi zong hi ramkhel lei ah i tel lo awk a ṭha lo. Nihin ni kan rampi dothlennak ah ho paoh i tel a hau ti kha kan hngalh dih. Asinatein kan i tel ningcang te tu cu ruah a hau. Ṭuanvo laknak i bawmhchanhnak ah hin kan i thap dingmi tampi a um ko natein cu cu bantuk i kan kalpinak ah nawlngeihnak leitu kan kalpi sual ahcun cucu kan cawhmuaih a si cang. Hruaitu a simi thlarau lei i kar a hlangmi minung nih cawhmuaih tuk lo ding cu a biapi taktak. Cuti ka ti tikah i tel lo i ṭuanvo lak lo ka tinak si lo kha. A nawl ngeihnak pi kha lak riangmang i kalpi cu ruah ding ah a ṭha ngaingaimi, ruah awk a tlakmi a si a ti. Cu bantuk nawl ngeihnak tam tuk an rak ngeihmi cungah hin Bawipa aa lawmh lonak te kha a dotkhatnak ah vun char ka duh. A dot hnihnak ah zei nih dah Jesuh Khrih a ṭahter ti cun biaknak lei hruaitu pawl nunning nih kan Bawipa Jesuh Khrih a ṭahter ti. Ma cucu ko nih cun ka nun a ka suk kho. Biaknak lei hruaitu, biaknak lei kalpitu, cawnpiaktu tampi nun nih kan Bawipa Jesuh Khrih nun a ṭahter a ti. Zei ruang ah dah a ṭahter ti si ahcun cu lio i biaknak lei hruaitu tampi le cawnpiaktu aa timi tampi nun ah hin dinlonak tam tuk a rak um an ti. Dinlonak, dinfel lonak tam tuk a rak um an ti. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih an i pheh len ko nain an chung muru vialte khi a purh dah cikcek hna cu. Kan nun hi mu na hngalh ding le ka hngalh ding cu ka chung ummi vialte a ka purhdah cikcek tu hi kan biakmi kan Pathian si. Nangmah nih cun na ka hngal lo kho men nain Bawipa hmutu nih a ka hngalh dih khah. Mah le mah i hleng hna hlah usih tiah ka chim peng. Voi tam tuk ka nolh. Tu zing ah tuzan lei Elijah thlacam bu nih hla nan sakmi nih ka nun ah tam tuk bia chim. Lenglei nunnak nain chunglei nun ah a dammi nun si biapi tuk. Naaman ralbawipa cu lenglei ah mi nih upat tukmi ralbawi ngan tuk mi nih cun upatmi a si ko nain amah le mah aa hngalhmi cu ka dam lo ti dawh aa hngalh cu. Mi tampi hi thlarau lei miphar kan si sual lai ti ka phang. Mi tampi hi thlarau lei in a der tukmi kan si sual lai ti cu ruah hau. Miphar si lo ding cu biapi tuk kha. Chunglei in hmuh khawh lomi thlarau zawtnak nih ṭemṭawnmi kan si sual ahcun cucu ṭih a nung taktak. Nihin ni ah cu bantuk sining cu midang nih an hmu lem lo na tein Bawipa nih cun a kan hmuh i kanmah le kanmah kan i hmu. Naaman ralbawipa hi lenglei cun mi nih an upat tukmi si. Natein a chunglen a rak dam ziar lonak nih a nunnak kar a hlannak ah hin a ṭem ṭawn tuk. Nihin ni ah thlarau ram ah hin na chunglei in na phar i ka phar ahcun kan thlarau ram dawh kan kar hlannak a sinpit ti lo cu a dam kho ti lo. Zei bantuk in dah din lonak an rak tuah ti si ahcun ti Judah mi nih hin a biapi tein puai pathum an ngeih. Cu puai cu Deu puai, Pentecost puai, Lanhtak puai timi um i Lanhtak puai paohpaoh ah hin Jerusalem ah an ra tawn an ti. Passover feast timi khi nan hngalh lai. Cu Lanhtak puai an rak rat tawn ah hin ngunkhuai an pek tawn hna, tax an rak pek hna. Judah mi nih an rak hmanmi tangka hi shekel a si. Cu shekel cu ramdang mi tangka in khan aiawh in pek a ngah lo ti si. Cu bantuk i tangka cu anmah ram khika dangdang an rak rat si ahcun shekel in pek a hau. Tahchunhnak in ka chim si ahcun Kawlram in ka rat tikah Kawlram tangka ciat kha hika Malaysia ram ah hman a ngah ti lo caah ringgit in kan thlen. America a si ahcun US dollar kha kan hman hau. A dang lei ka dangdang so euro te bantuk le anmah tangka kha hman a hau. Chim duhmi cu anmah nih an rak cohlanmi hin ti biaknak ah hin tax an rak peknak le an rak tuahnak ah hin an rak cohlanmi cu shekel tangka lawng rak si. Cu tikah cun Mirang holh in nan, nan i ziak deuh lai tangka thlengtu money changer pawl tampi an rak um cu rianṭuannak ah hin tangka an rak thlen ah hin tahchunhnak ah nihin ni ah ringgit fangkhat ah Kawlram tangka zeizah tiah timi ah khin a taktak zapi nih kalpimi ah thongkhat khi a si lio ah khin biakinn a biaknak rianṭuantu pawl nih thongkhat le zanga ti bantuk in an rak lak hna an ti. Ningcang lo tuk in ei hmuarnak, ningcang lo in ṭhutdirnak a tam tuk tikah cun tangka an thlennak ah hin mi tampi cu rak rum in nunnak an rak hmang an ti. Cun raithawinak an rak tuah lengmang. Raithawinak hi hlan minung nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih a rak taksan a chuah hlan hrimhrim cu OT chan biakam hlun chan hoina cu raithawinak bak hi Pathian lungtonnak hna a ruatmi tampi an rak um i cucu bantuk cu kan Bawipa Jesuh Khrih taksan a hun um tikah cun amah bak nih khan rai a kan thawipiak ti kha kan hngalh lengmangmi a si. Cu bantukin raithawinak hun tuahnak tete zong khi um nak tete um i cu an tuahnak ah hin saṭil kha a leng in an hun i ken tawn an ti. An hun i ken tawnmi ah hin lenglei ah tahchunhnak ah khin tangka in an hun tuak siah cun lenglei in an rak kenmi saṭil pawl kha laileng ti bantuk pawl kha inspectors pawl nih hlathlaitu pawl nih an rak hlathlai tawn an ti. Do a tla, do tla timi cu raithawinak ah khi cohlanmi mu do tla cu Bible bia si. Kha bantuk a ke zong kiak lomi khi a nasa um lomi kha an cohlan tawn i mah cucu a zohtu pawl cu hlathlaitu bu. Tahchunhnak kan chim si ahcun Malay kan rak luhnak ding cun immigration i rianṭuantu cung khin aa hngat tuk cang. An duh cun Kawlram airport nih an kan thlah zongah hika zawn immigration nih an kan cohlan lo cun thiar khawh kan si. Mah cucu phun i ṭuanvo latu pawl hi an rak um ve i a leng in an rak ratpimi an saṭil pawl kha an ti. A caan ah cun a thli tein an mit hna i tin an sawh hna an ti. Bible hrilhfiah tampi cun an ke hna i tin an khiah hna an ti cu. Zei ruang ah tiah cun a leng i rak ratpi mi saṭil kha mati do a tlak lo tikah cun kanmah saṭil hi nan cawk a hau ti an rak ti. Anmah nih an chiah ciami saṭil pawl hi a leng ah pianga a simi khi an ti. Cu rianṭuantu sin nih an phanh tikah pia 70 le pianga a cang an ti. A let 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 bak khin a kai ti si cu. Mah cu cu pawl nun cu dinlonak in a rak khat i sinain khuazeika hmun ah dah cu cu bu cu cu an tuah ti cun Pathian kan thangṭhat tinak hmun an rak tuah an ti cu. Cucu nun cu dinlonak taktak in a khatmi a si. Tangka tampi an rak i miat i thil tampi an rak zuar. Cu ruangah pei kan Bawipa Jesuh Khrih nih Jerusalem temple ah ya ka pa inn hi thil zuarnak ah maw nan hman tiah a ti. A thin a hung i a rak leh dihnak kha Bible ah nan hngalh lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin thil an zuarmi, an zuar sasawhmi sinak nakin ka chim lengmang hi tutan ah aa thupmi phen nih an nun din lonak tu dohmi si. A thil zuar kip hi doh khi si lo cu. Jesuh Khrih hi chunglei muru a kal zungzalmi a si. Aa thupmi phen nih tangka an ei hmuarnak hna le ningcang lo in umnak kha dakaw a dohmi a si cu. Cucu ruangah Jerusalem pi a zoh tikah cun e nangmah cang in cun ka za ngai tiah naa ruat lai natein a ngai ngai lo ahcun a rauh hlan ah na rawhnak ding hi naa hngal lo tinak Bible a si. Temple a rawhnak ding Bible a si. Kan hngalh bantukin cu temple cu Jerusalem temple hna cu AD 70 AD timi cu Jesuh Khrih a chuah hnu kum an relnak si. BC timi cu Jesuh Khrih a chuah hlan kum an relnak si. Jesuh Khrih taksa in a hun chuah i a hun chuah hnu an relmi AD 70 ah Rome ralbawi Titus nih a rak hrawh dih ti kha cucu Jesuh Khrih nih a rak hmuh chung dihmi a si. Nihin ni ah zumtu nun aa timi nangmah le keimah nun hi kan Bawipa nih a kan ṭah ve sual maw ti cu bia hal lo awk ṭha lo. Nihin ni ah mi tampi kan nunnak hi Khrihfa kan i ti lio dawk aw ningcang loin kan ṭhut dir cu. Zei ruang ah dah cu minung pawl nih dinlonak an rak tuah hnga ti hi khua ka ruat. Cucu commentary ah Bible hrilhfiah ah ka relmi tu cu a si lo nain keimah nih ka hun chuahmi cu minung cungah hin dawtnak an rak ngeih lo ca si ti hi a phi ka chuah. Na dawt tukmi minung khi na hleng siang lai lo. Na dawt tukmi minung cu rak ra hlah an ti hmanh ah na kal hnawh. Ca cun kan dawtmi minung sin cun kal peng kan duh, anmah he um peng kan duh. Pathian hi na dawt taktak si ahcun ra hlah tiah in ti hna hmanh usih law Pathian thangṭhatnak hmun rat hi naa harh lai lo. Kut ka kham len hmanh ah khin bauh na ngamh dih lai. Cucu Pathian a daw taktakmi hna nunram an kal dan a si. Zei bantuk in an sining si zongah caan an ngeihmi Bawipa pek an sian. Korea cheukhat hi mu cawnpiaknak ah ka chim kha mi zeimaw cu a tuh an tam tuk ve bantuk a sit taktak an tam tuk ve Korea hi. Korea biakinn minthang tuk zong nan hngalh Pastor Yonggi Chu te hna bi an zeitlun dah an rak minthat atu tu cu ka rel ti lo ka thei ti lo. Korea kalmi pawl nih an kan chimh theumi cu an caan an pek ning hi a mak tuk an ti. An caan hi annih cu phaisa cheuhra cheukhat pek lawng si loin an ti. An caan 24 hours nikhat chung i nikhat i kan ngeihmi ah khin cheuhra cheukhat khi Bawipa sinah thlacamnak an nun an pek lengmang ti. Ma cucu ko nih cun ka lung a ka suk. An ṭhangcho tuk vawlei lei zong in zei nih dah a ṭhanchoter hna ti biahalnak an rak ngeih hna i hlan lio te cun ca pakhat ka rel bal i a zat tu cu ka zah ti lo. An rak tlawmte mi minung thong thum hrawng level te khan an karh ciammam i a ting deng in an i chuah an ti. Zei nih dah hi tluk in aan nganter hna tiah bia an rak hal i cu ahcun an rak ṭialmi pakhat te ah pastor pa nih a yong ji chu si ko rua ka pelh lo si ahcun ka philh pah cang a sau pah cang i an rak lehmi te an a rak lehmi hna an ṭialmi ahcun kannih kan Khrihfabu cu thlacamnak in kan rak dirmi le kan rak thokmi si caah cu nih cun hi zat hi a kan siter lai ti kan ruahnak kan zumhnak a si an ti. Nihin ni ah Elijah thlacam bu nan si zongah nanmah pumpak i thla nan camnak hika hmun nan rat khawh lo zongah nihin ni Khrihfabu a damnak cu kan thlacamnak thawn si lai khah. Nihin ni kan rampi a damnak ding cu kan thlacamnak an si lai khah. Kan nun ah dinnak le dawtnak in kar kan hlannak ding cu kan thlacamnak in a si ding a si khah. Dawtnak ngeih taktak lo ahcun dinnak ngeih khawh a si lo tiah keimah nih cun ka pom. Zawnruahnak taktak ngeih lo ahcun dinnak lei ah kal khawh a si lo. Dinnak kan timi he aa ṭhen kho lomi cu pumpak i kan ton kanmah nih kan kalpimi sining khi ruah lengmang a hau. Hakha ah hin Pingya ye zung ah khin ram a ṭhat lio maw ram a ṭhat lo lio kha cu va kal si ti lo i ram a dam lio ah hin cozah zung tete nih an ka sawm pah lengmang i voikhat cu Pingya ye hmunu Pine Pingya ye hmunu hi Kawl ah aa ṭhial ding si duh hnyun jia ye hmun a reng a kai i voikhat ka thawngṭha chimnak a theih bal Kawl holh in thawngṭha ka rak chim i a ka reng kai i zei paoh si ti amah cu Buddhist a si Bodah ba tau in si siamah nu te kha rak auh piak ko law tiah a ti an rak ka sawm. Cu ahcun pingya ye zung hi a ra kho vial an tling dih miu ne pingya ye hmu pi ne pingya ye hmu le anmah i nge ta deuh zong an tling dih i wunci an rak ra cu lio ahcun kan wunci an rak ra i thawngṭha ka chim ka chim i kan wunci an si ca ka upat hna upat ding minung an si. Bawi vialte hi huat dih i ti zong khi a hmaan lo. Upat cu upat ding an si nain biak phung an si lo. Bawi biak hi a si lo. Bawi hi kan biak awk an si lo i kan upat hna ding an si ko vawlei ah bawi an si caah. Ka chim lai te vunci ka ngaithiam ta mu bia ka chim ta lai ka ti amah ka zoh ta i a lu a suk i ka chimmi cu nihin ni ah ramkhel rian kan ṭuannak ah hin Mi tampi cu election kan tuah i nan kan thim ahcun cucu ka tuah lai, cucu ka tuah lai ti hi promise pekmi tam tuk kan, kan, kan ngei. Natein mi zeimaw cu kan hun ṭuan taktak tikah kan rampi a ṭhanchonak nain kanmah ṭhannak tu kha kan kawl deuh ti kha ka chim i tangṭhumi pawl nih tin ti siama langhngan takin na chim i na piat taktak a kan ti kan i lawm ti zong a timi um a cheukhat cu a duh lomi zong um lai nihin ni ah biatak kan ṭanhnak ah hin ka chim lengmang kha an ka huat le huat lo kha ka tuakmi si lo zei ruang ah dah ram hruaitu i thim kan si tikah hin kanmah miaknak rumro lawng ruah i ka ṭuan chung ṭam ah zeitluk in dah kan ram a ṭhat lai ti nak nain keimah nih zeitluk in dah ka hui lai ti cu nizan ka chimmi he aa kalh. Zumtu nun thlarau i a dammi hna cu midang sinin zeidah ka hmuh lai timi nak nain ka ram ca zeidah ka pek lai ti dawh an kalpi cu. Khrihfabu ca zeidah ka kalpi lai ti hi kan kalpi ding a si. Nan hngalh ko cu America President hlun a simi John F. Kennedy nih a chim balmi bia nan hngalh dih. America ram ah president ah an van thim ciammam i mipi sinah bia mipi ti hi cheukhat nih cu an duh lo i mi zapi mipi timi hi an thleidan i mi zapi sinah bia a chimmi biaroling kan hngalh lengmang kha kha America minung hna nihin ni ah rampi nih America ram nih zeidah a ka tuahpiak lai tinak nakin America ram ca zeidah ka tuah lai ti tu hi kan kalpi ah cu America rampi a ṭhawng chinchin lai ti a rak chimmi kan hngalh dih. Nan Khrihfabu a ṭhawnnak ding caah cun nangmah pumpak pakhat te nih zeidah ka tuah khawh ti hi ṭha tein na ruah a hau. Na tuah khawhmi te kha pangpar ṭap a si zongah nangmah rian te kha zumh awk tlak tein ṭuan ding a biapi tuk. Ai kei cu mu pangpar ṭamh pei ka cu zei pipa ka si lo ti hlah u. Vawlei cung hi pangpar hna rak um ve hlah seh bia aa dawh kho lo cu. Ringawn nan tumnak ah lit lawng tum i bass tum lo hna in ringawn a hmaan ti a tling ti lo a tlingmi si ti lo. Daram tum hna i mu ka ten a lang lo na ten daram khi um lah so a bit kan kal kho ti lo. A timing khi kan tlau dih kan tlau le ti na na a kan ṭhing cu daram nih. Cucaah cun a lang lomi nun ram ah khin mi nih an in hngalh lo zongah lungtho tein na ṭuanmi khi cucu a biapi taktak ti zong a karlak te a van tenh ka duh. Cu cu zeidah langhter ka duh ti si cun minung hi kan thil tuah ning cang hi dinnak hi kan kal tawn lo. Kanmah pumpak nun hi kan i zoh tawn lo i pawngkam sining zong hi kan rak hmuh lo caan tampi a um. Dawtnak rak ngeih taktak ahcun rak din lo khawh a si rua lo. Dawtnak ngeih taktak si ahcun mi cungah zawnruahnak rak ngeih lo khawh a si bak lo. Si khawh tawk tein nun samh lengmang si. Pauhpia kan timi le pauhtu khi nan hngalh. Oh, suahlek gawbia, pauh pauhbia le gawbia, suahlek le hmuipi te lai holh cun suahlek minung mun a si pauhpia timi khi i tuak hau. Suahlek cu vawlei a ruh tikah khin tin a hlonh an ti. Nang midang lei kha a hlonh ti. Pauhpia cu mah lei khi tikhin a zia an ti. Laimi kan sinak ah pauhpia man na si kawbia ti cu nang tein i tuak kan i tuak a hau. Mi zeimaw cu zei bantuk zong keimah ca keimah ca everything me is the important one khi kan si peng. Zeizong vialte khin I am timi khi I timi khi kan ti peng. Jesuh Khrih nih nun a kan chimhnak ah hin mah le mah i lawnternak kha Filipi kong ka chim cang. Mah le mah i lawnternak kan timi cu Mirang nih self denial an ti. Keimah khi ka um lo ti tiang nan ruah le an ti cu. Minung hi mu rawl kan i hrawmnak te zong keimah timi khi a san tuk ahcun i sik a fawi te. Pakhat nih khin ka thiam tuk te khin a rak tuah le tlawmpal a ṭamh ṭamh lai i eitu pawl can celh ti lo thi kai dih le. Nihin ni ah keimah ti tuk hi miphun thikainak a si. Thi kai tuk ahcun zeitindah um kan hngalh dih. Thikai ṭhing thiam lo ahcun lephiat fawi te kha, suak ngah fawi te kha. Nihin ni ah kan miphun sinah keimah timi a san tuk peng ahcun keimah timi nih khan miphun pi hi thikainak lei ah dawkaw lam a kan hruai cu. Na keimah hi ka um lo ti ti ka ruah hau ti. Na duhmi a si zongah midang duhnak te kawl thiam nangmah nih a tlamtlin cun kei ka sinpi ti khi ma cucu mino pawl tampi kan theih hau. Le phet tauhtauhnak hmanh i velh khawh si. Minung hi mu a voi khat nih luklak rawl einak i zai tuk te hna hi kan muisam dawh a dawh lo tuk cu. A voi khat luklak rawl hrawnnak tu ei hei zai tuk te hna hi a si awk si bak lo. A caan ah rawl a hmin lo caan zong um khawh si ko. A caan ah rawl a man deuh caan, a nem deuh caan, a bek deuh ti Falam holh cu a bek deuh caan um khawh si ko. Natein kha bantuk ah kanmah inn zong si hleng lomi a um thiam ding zong a rak biapi tuk. A thlarau tukmi minung tiah kan rak ruahmi cheukhat hna hi rawl hrawnnak hna dok a buai khunmi kan rak si men lai cu. Midang nih har tuk in an chuan lio ah nangmah nih fawi talak in mi kha comment zong pek tuk ding si lo, ka pek tuk ding si lo. Thlarau minung kan timi hna hi rawl a nem ahcun e rawl nem ei cu pawdamnak si ti dawh an chim thiam cu. Rawl a hah deuh ahcun rawl ei a nuam deuh ti dawh an chim thiam cu. Ma cucu nun zong cu kan cawn a hau. Stanley Jones timi pa hi biaknak lei Bible lei a thiam tukmi pa a si. Khrihfa kan zumhnak kong te ah a ṭialmi bataye kong te a ṭial. Religion timi kong te khi a ṭial. Religion timi cu bataye ti si. Denomination cu gainkana ti si. Religion kong ka chim lai. Gainkana kong ka chim lo. Bu kong ka chim lo. Biaknak kong ka chim lai. Khrihfa biaknak. Khrihfa biaknak kan timi kan kalpinak ah hin ee a ti. Thil phun thum kan ruah lengmang hau timi kong te chim. Cu a chim hlan ah zeitindah a chim ti cun biaknak kan timi religion kan timi hi ee ti. A thlum tuk bantukin a power zong a ngan tuk ti cu a sining hi a ṭhawng tuk a ti. Biaknak hi mi zeimaw nih cun zeitindah an kalpi ti si ahcun na kalpi thiam lo ahcun bingsuai bantuk na si lai ti an ṭial bal. Ma cu bia nih cun ka nun ah rian tam tuk ṭuan. Biaknak hi kalpi thiam zong a rak hau. Rak kalpi thiam lo cun bing nih a suaimi hna bantuk an um i duhsah tein bing suai cu kan kan ei bal lo nain kan theih cu. Duhsah te a suai nai bing tama pawl hi an nih kung a ṭha ti um bal lo. Vawlei cungah tahchunhnak ka vun pek ta le nan i fian lo sual ah America ah hin hlan lio rak cangmi cu Bible hi a ning tein ka kalpi ti khi rak kalpi. Bible cawn ah hin a ning tein kalpi ding thil tampi um, a idea lak dingmi tampi um ti khi an rak thei ti lo Bible an cawn lo tikah khan. Bible ah cun rul sivai kan tong zong mah mah ka hlei ruk te hna kha mu kan tong zong a poi lo. Pathian nih ti kha an i lak i mi cheukhat cu maka kha an la duh lo, rul sivai tu kha an la duh lo i a dang tu lawng an i lak fawn. An duhnak lawng an i lak, an duhnak lawng aa lak lomi um ṭhiam na. Annih cu an ral ṭha. zumhnak an va ngeih zong cu si lai natin Pathian nih rian a ṭuan ning kha ti khan si lo cu. Rul bak hi bia an chungah an rak ken an ti cu rul the snake church an um. The snake church pawl cun rul kha an i ken ciammam i mete cun Pathian kan thangṭhat an ti i an pastor pa hi rul nih a cuk i cu ahcun an pastor pa kha a thi rul saih ruangah poison ruangah a thi. A fapa nih a chawn a rian kha a chaan i anih zong cu rul cu aa lak ṭhiamṭhiam ve. Aa lak ṭhiamṭhiam ve i rul nih cu a cuk i anih tu cu a thi lo i a thluak kha mumal lo pin a um ti kha carel balmi nih tampi nan ngaih la. Nihin ni ah biaknak kan kalpi tikah hin Baibal ruah chih buin na kal lo ahcun cu bantuk dirhmun phanh zong a fawite ti hngalh a hau. Stanley Jones nih a kan cawnpiak. Cacun a thlum tuk a tinak lei cu minung hi biaknak hi kan kalpi thiam ahcun kan nunnak taktak bak a si cu. Kan damnak taktak bak a si cu. Nihin ni keimah santlai lo hna hi Bawipa a dawtnak vel rak co ve hlah sehlaw zei ah khin dah kaa va chuah hnga? Nin nih Bawipa vel thawng te khin dakaw nan hmai te kan dir khawhmi si cu nangmah zong Bawipa vel thawng tein na umnak a sinak khi biaknak nih a kan tlaihnak a thlumnak si a ti ma cucu a ṭha tuk. Sinain biaknak kan kalpi tikah hin thil phunthum kan i ralrin dingmi um tiah a ti. Mah le mah dothlennak ngeih kan hau tiah a ti. Mah cu bia cu ka uar tuk. Nin nih Laimi dothlennak kan tuahmi khi zeidah kan doh ti khi naa fiang taktak ma? Na dohmi ka dohmi kong khi ruat hmanh. Mah khin na dohmi kong ah khin ka dohmi kong ah khin keimah hna ka si sual ve ma ti cu bia hal a hau. Mi tampi hi top down system kan uar tuk. Top down system timi a cung in tlaih i a tanglei pawl reh kan thiam tuk. Hruaitu nih kan i ralrin ding cu cunglei ka um lio tanglei ka rek tuk sual ma ti ka ruah a hau. Ma ti ka ti tiah nanmah kha chairman khan na si bik ka tinak si lo mu. Caan caan cun lai lei ka kal hin ka capo hna cu capo bia si mu. Tatak i chim si lo, porh tuk chim si lo. A cheukhat chairman cu mu lai lei pawl ralkap khi si lo boruk khin dok nan i ruah cu ka ti. Boruk cu um balmi cu si lo nan mu. A zei paoh ah nanmah nan ti dih chairman hi kan in upat hna nan nangmah nih pastor duh paoh thui ding cu na si lo khah ti cu naa hngalh hau. Khrihfa upa kan ṭuan tikah pastor bawmtu kan si ti kan i fian a hau. Khrihfa upa tampi cu pastor bawmh ding zong kha kan fiang lo i kanmah kha power kan ngei bik tiin Jerusalem ruaitu bantukin ummi tampi kan um lai mi ah. Ma cucu ruah a hau ngaingai mi a si. Kan sining a biapi. A pastor lila zong nih upa deuh senior pastor ti men hman a chat pastor ti ka thei lo mu. Laitlang cun senior pastor lo le chat pastor ti kan hman i lutlai bik nih a tang bik i ummi kha neh i pressure pek tuk hna hi kan ruah a hau cu. Kanmah nawlngeihnak bi kha santer tuk i ka kuttang i ummi kuttang ti zong khi tak lo cu a si awk si lo nain va si ko seh. Kuttang ti zong khi a si awk si lo nain va si ko seh. Cung duhmi khi kan tam tuk ca mu. Kuttang deuh i a nge ta keimah phun deuh hna hi kan nam neh sual hna ma ti cu ruah a hau cu. Kei cu mu ka ruahmi te khi um eh. Meeting tuahnak ah ka ruahmi te cu tahchunhnak ah eh saya kap aa tel ahcun meeting a tluang ko lai timi minung si ding hi a biapi tuk. Ai saya kap aa tel cun kan ṭih tuk ai kan timi zong a sinpi ti lai lo timi minung na si sual lo ding i ralring na hau. Ma cucu ka ralring peng. Vawlei cungah policy bylaw ti bantuk hi kan zulh ding si ko. Natein a donghnak a phichuak hi dawtnak nih a tei peng awk si khi. Cacun kan nun ram ah hin cunglei in tin nenh tuk in kan um sual ma ti biapi. Tanglei zong nih khan nawl ngeih lo tu in care tuk um kha a herh lo. Care cu mah duh paoh in um ding si lo. Kei cu ka ti peng lai lei ah lungthiang tein ka chim. Khrihfabu nan buai ṭheunak hi a tam tuk caah crusade nan tuah hi a ṭha tuk. Natein crusade nan tuah hlan ah nan tuahnak ding kong nan pastor rak chim hmasa lengmang u ka ti peng. Nanmah caren nan um ahcun pastor nih an theih dih ka tinak si loin an tuaktan cu pastor tampi cu. Cun cacawng deuh zong an si caah an hmuhmi a tamnak tampi um. Biaknak cu biaknak in a kal ve a hauh caah nawlngeihnak pi kan va pek dih hna ti si loin ruahnak hal lengmang an hau khah. Khrihfabu ah kan i ṭhen lonak ding ah hin cu bantuk pehtlaihnak ngaihthiam ding a biapi taktakmi a si. Cucu te cu lungfim a hau. I Stanley Jones nih dothlennak kong a hun chim tikah hin nangmah le nangmah khi tah zeidah i doh ding a um ti khi naa ruat bal ma ti. Tutan hi midang kong khi tahchunhnak ka chim sawh lawng si aho khi ka va zoh mi si lo mu. Keimah nun kaa zoh ding si nangmah nun naa zoh ding ti dawh ka chim peng kha. Na nun khi i zoh hmanh na innchungkhar khar na ṭhut dir dan na nun i zoh. Na pawngkam sin in na ṭhut dir dan i zoh. Kaa zoh ve bak a hau. Dothlennak hi Khrihfami nih pathum kan ngeih hau a ti. A pakhatnak moral revolution a ti. Mah pumpak nunzia i thlennak i dohnak ngei kan hau a ti. Mah cucu Khrihfa nun i amru ah a chiah. Nangmah le nangmah i zoh hmanh keimah le keimah kaa zoh a hau. Ka thinlung hi keimah nih kaa theih dih. Mi hi kong hi lai ah ka rak chim bal nain zapi in nan ngai lai lo ti ka ruah caah ka siaherh tuk i ka van nolh. Voikhat cu Henry timi pa te hi nungak a ngei an ti. Nungak a ngei a nungak nu hi a fel tukmi aa dawhmi te duh a nungmi te si. Hei chim ah cu khuaia te bantuk a kaimi dirhmun phun khin an tahchunh. A fel tukmi te a si. Cu a fel tukmi nu ahcun an i hawikom an ti. Ma cu mipa cu ningcang lo deuh in a ṭhu dir. A nungak a ngaih ko bu in sapiar pat aa chiah. Sapiar pat cu nan hngal ma? A yan. Tlangval pawl ka cawnpiak hna i siam ah cycle lakin sapiar pat kan i kan lo cu pakhat a bing paoh ah tah ka ti. Na thiam tuk minung kong ah cu sapiar pat hau lo ka ti. Na thiam tuk ka ti. Ni pah in maw kan ni cu ka zian theih tuk caah ti. A cap a ni chim duhmi cu cycle te pawl cu i ken phung a si nain minung ah sapiar pat chiah phung si lo. Sapiar pat aa chiah tangka a fir mi tangka kha a lak a duh ning in khan a um a ṭhu dir a ding ei a ei ding ti le a ding ei aa khat lo kha a ei ding ti cu rawl ah hmanmi si a ding ei ti cu a dang ah hmanmi si an din ei cang cu an lung mit cang cu an lung fim ti lo cu cu tikah cun a duh ning in um cang i voi khat cu khua ruat an ti khua a ruat minung hi mu kan tuahmi a kan ruah peng a hau cu ruah lengmang a hau zeidah ka ṭhut dir dan a si tu zerh ka um dan hi a hmaan ma hmaan lo ti ruah peng hau zeitindah ka ṭhut dir ti kha a ruah tikah cun e mi hi ka hmaan ti lo ti an ti mi hi tluk a felmi nu he kan i tong kan i kom ko mi hi hi bantuk ka ṭhut dir cu ka hmaan ti lo a ti an ti a nun kha amah le mah a hun i hngal an ti cu bantuk cu Isaiah nih Bawipa an i ton ah e ka thur cang ti aa hngalhmi nun he aa khat an ti thlarau ah mi chanbau kan si ti i hngalhmi khan aa khat an ti nihin ni ah na thlarau ram ah na chanbaunak i hmu ko keimah ka chanbaunak te i hmu ko si cu nih cun ka nun ah zeidah dothlennak remh ding ka ngei ti i ruah kha cucu Stanley Jones nih a chim duhmi a si nangmah pumpak nun ram te khi nangmah te lawng in vaa ruat ko mi kong khi fak tuk va ruat duh hlah na thluak a ba a herh lo tukmi caan pek hi kan paam cu vawlei cungah ruah ding thil tampi lakah anih khi a piang thar lo hi ti rumro hi Laimi buai ti hna lo si a herh lo tukmi kan buai kanmah nih le hei ti ko ahcun kan rak si ma ti la kan rak si lem fawn lai lo midang kong fak tuk va ceih duh hlah ri in ka va ruat duh hlah nangmah le nangmah te keimah le keimah kha zei ah dah ka nun te hi kaa rem a hau ti te kha i ruah a hau mi zei maw cu mi hi kaklak kaklak an mi kan ti hna cu lungfak lak in ka lungthiang tuk hei ti ka cu ka lungthiang tuk ma kan ti kan ti dih kan ti cu Reverend Dr. Hla Aung hi Laimi nih kan pa tiah kan ti bak mi si a chim bal mi ka philh lo mi cu lungthiang tuk ka ti kaklak kaklan na mui chia tuk hei tuk na chi ti cun kan lungthiang kan ti lai nain a ingtu minung nih an rak celh lo ti hi kan ruat ti lo a ti cu na chimmi na bia le ka bia nih midang lung a fahter ma ti cu ruah a hau moral revolution kan tuah hau ti a pahnihnak ah social revolution kan ngeih hau ti midang he pehtlaihnak ah na thinlung kha naa ruah peng hau a ti minung hi zeitin dik nan pehtlaih cio hna ka hngal lo senthang a si ruangah ti khi nan ti sual ahcun ma cucu camipuai ah kung ṭhu nan ngah rih lo tinak si lai Senthang lawng na ti si zongah camipuai kung ṭhu na ngah rih lo ti si lai. Kei minung ka pehtlaih dan hna te ka chim lai nan duh ah le cawn ve nan mah nawl i cawn ti tikah Jesuh Khrih lam kha kan kal peng ning si ko hi ka zawn te cu duh le kalpi khawh ve kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kalpi mi kha kei ka zoh ve mi si. Minung dang a pehtlaih tikah hin i auh phung a si min in A cerku cu cerku ti phung si hei ti phung si lo. Minung cu luhcih ngut kan timi um. Luhcih ngut ti hi theih peng a hau. Civic kan theih peng hau. Laimi cu civic ah kan chambau tuk. Zeitindah kan ṭhut dir lai, zeitindah mi hmai ah kan cawlcangh lai ti kong cu kan chambau bak. Kan ngakchiat lio ah kan i cawnpiaknak nih a ngeih lai tiah ka ruah. Cucu kan i ralrin ding ah biapi taktak. Luhcih ngut ah mi cu a min tein upatnak he auh phung a si. Kei hi pastor doctor ti auh hi ka duh tuk mi zong ka duh lem lo. Natein pulpit ahcun nan hei upat tlak lomi khan nan hei kan nan kan upat ca khan nan hei chim. Lautu peng ah hin pastor pa pakhat nih kei cu mu na min hi sayamah ti zong kan au le lo siang siang ti kan auh lai a ka ti. Zei ruang ah tiah cun nang cu e ka chungkhat bantuk taktak aan ruah ca sayamah ti au cu aa hlat tukmi kan lo i aa naihniam mi au ten kaan auh lai ti saya ka duh chinchin e kei cu ma ti auh te kha ka lung ah lawm tuk ka ti. Ka hei chim duhmi cu doctor hei tim tuk i title tuk zong hi doctor pawl nih kan i ralrin ngai hau cu. A cheukhat le bang cu kan thiam rih lo doctor ka DR ten ṭial DR dok an kan ti cu. Khi i upatnak khi ka theihthiam ko pulpit cung nan keimah pumpak hoi na cun makhakha a herh tukmi zong khin ka ruat lo. Siang siang ti nan ka um han khi ka lawm tuk. Atu tu cu fa ka ngeih ca bawi bawi nu ti auh khi ngah ko. Chim duhmi cu i auhnak ah min in i auh phung a si. Naten i pehtlaihnak ah kan min in i pehtlaih si ti awk si ti lo. I pehtlaihnak le i auhnak aa khat lo kha. Na auhnak le na pehtlaihnak aa khah awk si lo. Kan i pehtlaihnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a kan pehtlaih ti si ahcun ka dawt tukmi ka fa thisen sungin ka tlenhmi si ti dawk ah kan a peh kan pehtlaih cu. Nihin ni ah midang na pehtlaih ka pehtlaih tikah kei cu Senthang peng a si timi nak nakin Salen a si, Salen cu kan khua maw, Thantlang peng Salen a si timi le Hakha kek a si timi nak nain hi minung zong hi Bawipa Jesuh Khrih nih thisen sungin a tlenhmi si tin mi ka pehtlaih. Cu bantuk in mi na pehtlaih ahcun na thinlung ram ah hin dinlonak zong a um kho ti lo. Thlenthawinak zong um kho ti lo. Pathian kha nunram uktu ah a can ahcun kan karlak ah hin i pehtlaihnak ah a thianghlim tuk cang. Nihin ni ah mi tampi cu AI kong ka chim kha kan hnu ah AI bantuk in kan i pehtlai rua tiah ka ruat cu. Ai nangmah hi mu nangmah lo cun hei ti hrawng i kue ya ma tamiu mi ya ma tamiu mah bantuk kha Jesuh Khrih nun a si bal lo. MIT ka kai lio ah hla ka rak sak tawnmi te um i Judah Anan timi te ka si. Judah Iscariot khi sing. Hnamh kip hi dawt a si lo. Jesuh Khrih a rak hnamhmi hi a dawt ruangah si lo rawi a duh ca si cu. Cucu nan hngalh a hau, kan hngalh a hau. Minung hi an kan hnamh kip ah an kan dawt ti zong hi i ruahchan ding si lo. Khi tlari tein um thiam ding tu khi a biapi. Judah Iskariot nih Jesuh Khrih tlaihnak dingah hmelchunhnak ding caah midang nih an hngalhnak ding caah ka hnamh dingmi minung hi nan tlaih te dingmi minung si ti ka thinlung hi fei in a ka sawh. Judah Iskariot kong an chim ah hin Bible thiam pawl nih a ṭhatnak an an merhmi um ve. Messiah sinak hi cutin ka tuah lai i mi hmai ah a Messiah sinak kha chuahter selaw lianngannak um seh ti aa ruahchan ca si lai an ti. Natein mi zeimaw nih cun amah hi tangka keng a si caah tangka kha a zal te i senh lengmang a duh caah ee an ti. Jesuh hi a zaw a rawi hrimhrim si ko lai an ti. A phi an chuahmi keimah nih ka pom ngaingaimi cu aa ngaihchihnak hi sual ngaihchihnak nun thlennak ah si lo cu Judah Iskariot hi ee ka tuahmi ka sual ti tiang cu a theih nain a nun thlen aa tim lomi si amah le mah suicide aa tuahmi pa a si. A tuanbia ṭhalo tak in a dongmi pa a si. Cucu nih cun zeidah a kan cawnpiak ti si ahcun AI minung kan tam tuk cang i dawtnak kong zongah ei thla kan ka chim ko ka kan nu zongah thla kan campiak mu hei ti tahchunhnak bia thla kan campiak peng hei ti i rak ana khi kuaya cun duh paoh i rak ti a lam hei phih ziar a ṭhanchonak hei phih ziar minung hi kei ka chim peng midang an ṭhannak hi na domh khawh lo zong ah an ṭhanchonak lam cu phit bak hna hlah ti hi cu kei cu chim ka duh. Cucu kei ka ṭih taktak mi si. Midang an ṭhanchonak phelh i timh hi Laimi nih kan thiam tuk. A cungah cun damdam kan i tlai, kan ken kan i lam cu cheukhat cu. Mi tampi hi kan pawngah catang sangpi an um zongah kan ṭhu dir thiam lo. Kanmah nakin mi nih an von uar deuh hna ahcun kan sinpi ti lo. Ma cu Jesuh Khrih nun a si lo kha. Nu pawl tampi an ṭhut dir khawh lonak hmun um an ti. Nungak pawl tampi nutung no zong i tel khawh si ve. Mah nak i aa dawh deuh ti an timi hna pawng hmanthlak te hna an duh lo an ti cheukhat cu. Ruah ngai khi hau. A ngo deuhmi pawng dir te hna duh lo fawi te cu. Nunnak kan timi hi na ruah cikcek ahcun a phi na chuah peng lai. Midang he naa pehtlaihnak ah zei lungput dah na ngeih ka ngeih ti cu biapi tuk. Italy ram ah hin Muratus timi pa hi khual a rak tlawng an ti. Amah hi scholar si, Bible thiam tukmi si ti si. Cathiam kan ti cu holh a thiammi tampi cu. Cacawngmi hi Laimi nih nek hna hlah usih. Keimah hi ca ka cawnmi PhD ka phanh ca ka chimmi si lo mu. Ca an van cawn deuhdeuh dok an piang thar lo deuhdeuh ti kan chim i kan hlawp tlo tu i kan nu pawl nih hallelujah amen. Calvary Bible sia nih kan dih cun a za ko hallelujah amen kan hallelujah amen peknak zong ruah a hau. Bible sia in kai Bible kan cawn ve lo ahcun kan chim ngam ka ti tiah phun dang pi lo lai mu. Thil hi sibawi nih cun si a chunhnak dingah sibawi sinak dawk tampi a cawn cu. Cucu kan lungfim seh. Vawlei cungah hin Yankuh sibawi hi ṭih an nung tuk an te Yankuh. Ṭain se kuh ni um i thlopnak ah hin sibawi te nih thlop ning cang phun um academic thlop ning cang um. Pakhat cu Yankuh kha zei dik in hal hna sule na thim hnga ka thei lo. Hakha ah kan pa le chung hi ani a kut kha a hma i amah kha a hmami kha a pawngkam ummi si lei zong a cawng bak lomi yan kuh tain se kuh si lo maw yan kuh sin bak ah aa va piah i a kut cu a thlop lengmang ve ko na tein a kut cu a rawk chin a rawk chin i a donghnak cun ten a hau nik cang a lau tuk i anih zong cu Hakha um ve ko mi zeitindah ma cu singha ka ti cu Hakha cu sibawi ṭha ṭhan tam tuk cu mu a va kal i si sayama a thiam tuk mi sayama Mary sinah aa va pi ai aye na caan hi rak luan sual sehlaw na kut hi ten a hau lai ti a ti a caan ah cun yan kuh hi kan uar tuk sual tawn hna ahcun Bible si an kaimi vialte hell kan thlak sual hna lai ti ka phang. Bible sian a kai la kai lo akhin Pathian khamhnak khi a um dih ka tinak si loin nihin ni ah cute zong cu thlarau ram ah kan ruah chih ding a biapi. Thlarau Pathian nih a kan pekmi thlarau thlarau mi sinak a biapi bik tiah ka aupi peng kha. Bawipa lam hruainak tal lo ahcun zeihmanh si kho lo ka ti peng kha. Cu bantuk kan tinak ah kan cawnmi sinak te mi kan cawnpiaknak hna ding ahcun zeimawzat kan ruah ve ding le kan rel ding a hauh zia hi Laimi kan mit fim cang seh. Kannih cu catang sang kip dakaw hell ah kan thlak hna cu. Ma cu cu zei nih dah a kan siter hnga ti hi ka lung a ṭha lo keimah catang sang ka si ruang ka chim bia si lo. Kanmah le Pathian i pehtlaihnak ah kan hmaan lo cu Bawipa nih a bia kan ceih te ko lai. Thil sining hi tuaktan pah hau. Lungfim mi nih cun an tuaktan peng ma kha. Muratus cu catang ngei kan ti cu holh a thiam tukmi kha an rak thei lo. Voikhat cu ruah lo pin a zawi sizung ah a it an ti. Sizung ah a van phan i Italy holh a thiam rua lo tiah sibawi te nih an ruah i sibawi dihlak ka ti bak lo mu sibawi zeimawzat hi mizaw an zoh tikah an damnak nain risky anmah zawtnak an hlet an lehlami tampi an um ve. Mah hi zawtnak hi ka, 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 ka tuah lai ka thiamnak ṭhannak ding ti a ruatmi vawlei cung an um ve ca dawtnak ah hrambunh si loin mah fimnak ṭhannak hrambunh min um ve. Anmah holh in an i chawnmi cu sibawi pakhat nih pakhat kha mi hi pa zawtnak hi zeidah a si hnga ti hi kan hlathlai lai tiah a chim i a damnak kha usa pek lo a dam lo a zawtnak kong tu kha ma cucu lehla phun in a chim tikah Muratus nih a lehmi hna bia ka duh tukmi cu mah khan Italy holh kha rak thiam celngel tikah a sullam theih. A lehmi hna bia ka duh tukmi cu nihin ah hin ti kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak he aa tlak lo tiah nan ruahmi hna an um si ahcun va au hna u a tin ti. Ka nolh ṭhan lai. Nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak he aa tlak lo tiah nan ruahmi hna an um sun va au hna u a ti. Zeidah langhter duh? Nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih ah aa tlak lomi hohmanh kan um lo kha. A thisen sungin tlenhmi lawngte kan si ti hi i fiang. Keimah zong hi a ti duhnak cu Bawipa nih a ka dawt cikcek vemi ka si caah nan ka thlopbul tikah hin nanmah fimthiamnak ca men lawng si loin ka damnak nan ruah awk a si lo ma ti kha a chim duhmi si cu. Nihin ni ah cucu nun cu midang he pehtlaihnak nun ah kan ruah ding i a biapi tuk. Na pawngkam na pehtlaih tikah hin Bawipa dawt cikcekmi an si ti te hi hngalthiam law na hmai a thlum peng ko lai. Atu cu kan thlarau ram a dok aw sangpi chung le sangte chung kan um hnik cang cu. Crusade kan ngai deuhdeuh i mi kan met deuhdeuh mi cheukhat cu kan ṭhuat hna lo lawng khi sang biadawh lo bik chim cun aa thang biak chim cu ka puar ṭhan hui le timi bia chuak le ka puar tuk bia si lo cu. Jesuh Khrih a thin rak hnun mi hi a zachiat tuk si lo cu. Dinlonak a dohnak a dok mi ṭhalo a rak lawhmi caan tampi. Negative positive timi kan theih a hau. Jesuh Khrih nih dinlonak a rak doh ah hin dinlonak a ṭanhtu ca cun Jesuh Khrih cu negative minung a si. Natin dinnak a ṭanhmi ca cun positive minung si. Vawlei cungah a ṭha lomi kan dohmi hi negative si loin negative positive a si te fiang hna usih. Jesuh Khrih a thinhung bal ve si. Ngakchia kha ningcang loin an rak donkhanh hna lio pei thinhung cu. Adverb a hmanmi te khi thinhung ngai in ti pei hman cu. Biadon te a hmanmi khi. Cucaah cun Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh Khrih hi a thin dok an hun ve cu. Zei ah dah a thin hnun cun dinlonak kong le ṭhatlonak, nun hmaan lonak kong a thin rak hnung ve mi si. Midang kan pehtlaih hna tikah hin an muisam, an tang ka ngeih, an fimnak in na pehtlaih sual si ahcun Jesuh Khrih nun ka lo lo ti kha i fian a hau. Na pawngkam ah santlai lomi tampi an um lai. Ka pawngkam ah santlai lomi tampi an um lai. Mi zeimaw cu mu chawnbiaktu a ngeimi hmanh an ngei tawn lo eh. Ṭhutnak pek cu chim lo, chawnhbiak ding hmanh ah ruah lomi minung tampi nan um kho men. Vawlei si ve caah nan bia an theng ah ka tinak si lo mu, a leng nun ram zongah. Natein cu bantuk minung kha Bawipa nih cun thisen sungin a kan tlanh dih ti te hi i fiang hna usih. Voikhat cu French pintit ral rak chuak i ralbawipa pakhat nih a ralkap pa a thihnak i an vuinak kong a sinak te kha ca an ṭial. Zeitindah an ṭial ti cun ralbawipa nih hin a ralkap pa a thih tikah khan ruak vui a hau cang, thlan ah fim a hau cang. Cu tikah cun a pawngkap ah biaknak minung hodah um hnga ti kha a vun dothlet tikah kan hawikom a simi Roman Catholic i an sayapa pakhat a um ti te kha a hngalh tikah a sinah cun an va kal i saya zaangfahnak tein ka ralkap a ruak hin a ka fimpiak kho hnga maw ti a ti. Ah kan fimpiak ko lai e ti. Amah belte anih hi Roman Catholic member a si ma ti a ti. RC a si ma ti nak mu. A hal a ti. Ah saya Roman Catholic cu a si lo a ti. A poi lo ti. Kan nih cu e a ti. Kan nih hi thlan kan tuah tikah hin fencing kan tuah ti. Chan CU bantuk kha fencing kan tuah i kanmah Roman Catholic cu a chungah hin kan vui hna ti kha a khi an nih an sining ti kha a si. I a poi lo zeiti si zongah na kan fim piak paoh cun kan i lawm ko tiah a ti. Ruak cu an fim i thlan i fencing chungah si lo khan a leng te khan anih cu an vui an ti. Roman Catholic member si lo caah. Zan ah an va ṭin i cu Roman Catholic sayapa cu khua a ruat cang. Khua a ruat. Ya ka thil tuah ning hi ma hihi a si ti ṭung lo ti kha a ruat i a ngaingai lo ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih mi vialte hi a thisen chungin a kan tlanh dih ca hi a thimi ralkap pa zong Bawipa nih a dawt ve mi si ko ca kan thih hnu hmanh ah thleidannak vam a ngan tukmi hi a si awk si lo a ti. Cucu an nun ah rian a ṭuan i zan ah khan an hun tho i a khi a rian ṭuantu pawl he thlan cu ṭhial awk a ṭhat ti lo caah thlan an kulhnak maka thlan kulhnak ka te zawn kha an bauh dih i fencing kha sau deuh tein a thlan leng in an vun kulh piak an ti. Thaizing a ralbawipa cu rak ra i thlan cu zoh i hmu ti lo, a ruang cu an vui ah khan fencing pin ah khan si. Atu cu fencing pin ah um mi um ti lo. Saya nizan i ruak na ka fim piak mi kha dang ngai a thlan ka hmu ti lo, khoi ka dah si ti. Ah na hman e, na hmu ti lai lo. Nizan nan va ṭin bak ah khan ka nun ah um mi cu ei kan nun lio hmanh ah kan i thleidan si kaw kan thih hnu tiang tiang thleidan cu a si kho lo ka ti caah fencing kha kan bauh dih i a leng in kan kulh ṭhan a ti. Cu bantuk cu Thiang Thlarau nih a hruai taktak mi hna nunram a si. Kannih Thiang Thlarau hruai dan cu kan vun Pathian kan thei kan ti bak dok kan hau kulhmi kha a bi thluahmah cu. A bi thluahmah. Nihin ni ah na hau ah in Jesuh Khrih aa tlum lai lo ti ka phang. Midang tlum cu chim lo, a keimah tlum cu chim lo, pastor cu tlum cu chim lo, kan Bawipa aa tlum lai lo ti cu ka phang bak. Na fencing hi nangmah pi lawng naa tlum cu nihin ni ah bauh dih cang. Mi vialte nangmah velchum ah nangmah chumtual ah an i tlum ding kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Hallelujah. Nihin ni Bawipa a ṭhatnak in na ruah taktak ahcun na velchum ah ho paoh nih tlum lai eh. A ho cung paoh na mithmai te thlum lai eh. Kan nih Laimi cu kan hun pian thar deuh deuh dawkaw kan hau kan kulhmi a bit deuh deuh cu a bit deuh deuh cu midang tlum cu chim lo kan innchung khorkhar minung hmanh kan tlumter ti hna lo. Kan innchung khorkhar minung hmanh kan tlumter ti hna lo cu ruat hna usih. Laimi vialte cu chim lo mu. Kan innchung khorkhar minung zong kan hau ah an i tlum ti lo cu a bit khawh ning. Nihin ni ah na hau bauh caan a cu cang khah. Ka hau bauh caan a cu cang. Zei in dah kan bauh khawh lai? Bawipa bia lawng kan bauh khawh lai. Hallelujah. Vawlei na fim na an kha khan na tuah khawh mi si lo, ka tuah khawh mi si lo. Dawtnak midang he pehtlaihnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi dothlennak nun kan timi dawtnak a hrambunhmi nun si peng. Midang dawtnak hi rikhiah in um phung a si lo. Ka chim ṭheumi te pakhat ka van nolh le ka duh tuk i phone line ti bantuk hi channel internet line hi a lam a hri channel a line ṭhat lo ahcun kan i pehtlai kho ti lo. Kannih Khrihfami channel cu zeitik hmanh ah a mih lo ding a biapi tuk khah. A ho paoh nih pehtlaih khawhmi minung kan si ding biapi tuk khah. Cawnpiaktu kan in chawn ngam hna lo na kan ti cun ka ngaih a chia ziar eh. Ya na kan chawnh ngam lo kei cu minung pei ka si ko cu ka ti. Siama chawnh biak khawh lomi nan tam tuk tawn cu ta ti an ka ti lengmang. Kan channel hi zei ruang ah dah midang nih ṭih dingin a lat a piah tawn. Seh pawl khi ṭat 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 ti cun ka tawng ngam ti lo cu. Kan seh hi ṭat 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 ti onh ding si lo. Ṭha tein tun ningcang tein a ceu a hau. A muih awk zong si lo khah. Deilei pakhat ah kha kan in herh tuk zei kan ti hnga ti zong ah kanmah kan dam ko i kan i thawh khawh ahcun thawh ding rian kha Bawipa nih a kan fialmi si. Ma cucu nun naa fian cu vawlei hi naa nuam tuk le lawmhnak khi va um ta rih a nuamh hrim naa nuam lai. Pathian nih a kan pekmi tu cu chunglei lawmhnak si maw nuamhnak kha si ve dih lo. Vawlei hi kei cu a nuam ka ti tuk ee. Zei ruang kaa nuam? Vawlei rumnak ruang le catang ruang a si lai lo khah. Midang he kaa pehtlaihnak dawkaw ka dam tuk cu. Cucu nun cu kan Bawipa Jesuh Khrih lan sin a si khah. Minung lan sin a si lo khah. Minung nih cun thleidannak vampi kan ngeih peng. Na vam hi a chah tuk si ahcun nihin ni ah bauh dih i tim cang. Na vam hi a chah tuk rih kho men ti hi Laimi kan nunnak kan ruah a hau. Cucu dothlennak kan ngeih ding a biapi taktakmi a si. Midang cung i zawnruahnak kan ngeihmi te hi cucu kan i fian a hau. A donghnak bik ah economic revolution ngeih hau ti sipuaye tuahnak a dothlennak kan ngeih hau ti. Ka chim ṭheumi cu cawnpiaknak ah hin kan mirum pawl dawr ngei pawl khi kha nan dawr tuahnak hi ka thei lo keimah nih i a cheukhat cu sipuaye a yah khin a yin le a miat kong an chimmi tampi um. Ni kan tahchunhnak ah kan hnu zarh ah thil pakhat kha fangra fanghra kan lak hmai zarh a hlei nga a kai ahcun kan kai ve hau a ruang cu a zin khan pa a va pehtlaih dih cun ti a hmaan cu hmaan mi te lo ko nain a ngaingai lo cu a zin kan rak tuahmi cu a kai zongah a thar in kan cawkmi le a ṭhing cawkmi cu khi cu aa khah awk tu cu si deuh rua lo ti khin ka pawm i ka pelh khawh men mu tin chia pingia zong na te a zin i kan rak cawkmi cu kan aa fiang ko cu makha kha an chim pah i zeiti a si zongah sipuai kan tuahnak ah hin economic revolution ngeih a hau dothlennak kan ngeih hau. Atu si tan ha a zuarmi ah khin expiry date timi um peng, date lun um peng. Date lun kha ka hmuh hramhram ko i ka zuar ko ahcun miding lo ka si cang. Ka theih lo tu cun phundang mu. Minung hi theih na rawraw ko i tangka i thlen hi Laimi lak ah a tam tuk cang. Khuate lei ah kan i ralrin tuk ding ah ka chim kan chim lengmang mi cu tangka kan in nan nan tangka kha nan khi kan in cawi hna lai i a tu credit kha midang nih 50 cun kei 100 in kaan pek lai ti a paw ngai cu Laimi zong hi kan sifah ti khin lawbah ci re kan hak kau kan hak kau tikah khan kan i ruahchanmi kha a tu lawng te si cang. Zeitindah an tawngtham ti kan tuak kho ti lo. Cu tikah kan coih hna i ting 100 sungmi an tampi cu tu Laitlang ah Nanmah khi cheukhat cu kan kolei siapa tam tuk ti. Kan kolei i a ummi santhang pawl zong aa mih min um. Ma cu cu siamah nu bak nih a nu le an i mih mi kong a ka chimh. Lungkhin kan kal lio ah. Nihin ni ah Malaysia ummi Laimi kan si zongah America lei ummi kan si zongah nguaihluai kan tuahnak zong ma cu tu dinfel a hau. Tangka kan tonghthamnak ah dinfel a hau. Zei kan tuahnak paoh ah dinfel a hau. Mi zei maw hi Laitlang ah hin hlan lio cu lingmaw ti hi Faron lingmaw ti rak thaw bik rua. Lingmaw ti an van zuar bakin khoika ta ti hal na hlan hlan ah Faron lingmaw ti si ti hi an kan chimh lemang. A caan cu ka capo hna lingmaw ti nan duh ma ti cu Faron ta si ma ka ti an ni. Atu tu cu hri phita khi a thlum an ti. Faron ta a si cu a sining te sa a ṭha ko. Faron ta si lo mi pi Faron ta ti cu hrokhrol a si. Hrokhrol timi hi ṭih a nung tuk te chin fa par tiang a zunh. Atu Hakha an ka timi cu me ṭaing pawl nih khin atu hmun ngei pawl hmun tuahtu me ṭaing i ṭhan ah nih khin hmailei cu inn hmun nan cawk ahcun mah kha laisan kha ṭha tein nan check lai tiah a ka ti pakhat pa nih. Zei ruang ah tiah ka ti atu cu duplicate tuahmi copy tuahmi tam tuk cang ti. Minung hi Laimi hi copy kan duh khawh ning hi inn hmun zong kan copy dih i minung pathum sin dan inn hmun pakhat kan zuar. Zumhnak hna hi kan i copy dih lai ti ka phang taktak cu. Copy cu a sit si bal lo, a khang kho lo. Original theu khi doko immigration nih a duh peng cu visa tin na original oh, scan tuahmi mu original a si lo zong scan tuahmi ma khi khi copy kan tuah ṭhan sun a maw cang. Copy tuahmi a khan nai yi le a sit khan nai yi aa khat kho lo. Thlarau ram ah copy mi cu a sit bantuk cun zeitin cun dah nun cu a din khawh lai? Tuak ding a si cu. Zeitin cun dah a sit bantuk cun harnak ton tikah a dir khawh lai i a sit minung cu ti nih a tlak zongah a sit cu a sinak te khi a tang cu. Nihin ni ah zeidah langhter ka duh ti sun kan nun ram ah hin i copy lengmang hna hlah usih. Holh theih lo hna i i cawng hna hlah usih. Nangmah ka ten chuah lo cun dai ten um ziar ka ho zong nih an in ti la ho zong nih nin vei lo laksawng zong nin pe lai lo. Mi hmai ah min that le min than kan duh tuk nak hin mi holh theih lo holh mi zong kan i cawn dih cheukhat cu. Ka theih mi khi tampi cu leng cu ka chim ti lo mu ka cian tuk sual la. Ka theih lomi ka chim lo tuten ah hin keimah nih ka hmuh lomi kong zong ka chim fawn lo. Cute cu nan fian ding ah chim ka duh. Kawpi i tuah tuk hna lau sih. Kan rianṭuannak ah hin dingfel tein kan um a hau ti. Cucu nangmah nun ah naa ruah a hau. Zei ruang ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih a rak ṭah ti ahcun kha vialte dothlennak kha an rak tuah lo. Midang lawng kha an rak zoh i anmah le anmah dothlennak an rak tuah lo. An pumpak nunram kong ah dothlennak an rak ngei lo. Midang he pehtlaihnak ah dothlennak an ngei lo i sipuayi an kawlnak tangka an kawlnak zongah dothlennak an ngeih lomi an din lonak kong le anmah power pi lawng um seh ti an duhnak anmah lawng ṭhat an duhnak lungthin kha Bawipa nih a rak ṭahmi a si. Nihin ni ah Laimi kan nun hi check hna usih. Bawipa nih ṭahmi Laimi kan si sual lai ti cu ka phang taktak. Kan tuahsernak in van Pathian sinah kan i din lai tinak a si lo. Kan zumhnak cu kan tuahsernak ah a langh a hau. Atu Eli nu timi khi nan hngalh men le rawl chuannak khi Eli nu cu na tung no sinain khi min lar ngaimi si mu khi Mah i an pa Eli pa khi saya chan pastor si. A chimmi te ka duh tuk i saya chan na chimmi te dok aw ka va chim pah tawn i ka uar tuk cu ka ti keimah ka si lo ca mu keimah a si ti phun chim phung zong si lo. A chimmi cu nau ngakchia bawhte nih khin a holh thiam lomi khi an ti. A holh thiammi kan si zongah a holh thiammi tu cu khakha cu aa fiang i a holh thiam rih lomi bawhte khi ti a zunpi mu a zunpi zunte a zun a zun tikah khin e a ti. Ka zun ka zun ti khi a chim thiam lo na tein a serem lo nak te khi nge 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 ti khin um lengmang te. Ngakchia an ṭah khi a ruang lo an ṭap lo cu a pawm a ṭam a zun ma aa ceh silole a pawm a fak a ruang um dih cu. Ma khi khi a zun aa ceh ruang le zunpi aa ceh ruang i a ṭah a khi a sivak mi a ṭah mi te khi cu nih cun zeidah a kan cawnpiak ti cun ti zumtu nun ah hin e a ti. Pathian sin i kan i dinhnak ding cu thiamcoter kan sinak cu kan zumhnak bak a si. Cu kan zumhnak cu kan tuahsernak ah a langh awk sinak a langhter a ti. Minung hi khamhmi kan si ko ahcun e ti kan tak ah hin thurhnawmmi zunceh zunpi i ceh ahcun kan si a vangh tuk ding a si nain mi tampi cu kan si a vang kho lo ti. Dinlonak kan tuah zongah kan si vang lo, kan si a rem tuk. Dinlonak hi dinnak a si ti na ruah sual bak cu bia na dih cang ma kha. Dinlonak cu dinlonak si ko cu, dinnak cu dinnak si ko cu. Zeihmanh khi chim awk um lo. Mah kha i velter thulh i i phisin tuk zong kha a hmaanmi si lo. Dinlonak kha a ding tiah na ruah sual cun na bo ah a dih bak cang ma kha. Zeitluk in tangka ngan tampi na ngeih i ṭah-in dot nga chung na um zongah na bo ah nih kung te khi a ra thluahmah lai. Na taksa nun rim ram hrim na zun ṭhan le ma kha ka zun ṭhan lai. Cucaah cun kan nun ram ah hin khamhnak kan co cang hnu i kan nun ah sualnak vawlei taksa sinak ai Pathian duh lomi nun kan nun tikah sarem lo dingin kan um awk a si cu. E nihin ni ka nun ah kaa remh ṭhan ding a um ti te kan i hnawh thiam ding a biapi tuk. Kan diaper thlen thiam ding biapi tuk. Diaper hna thlen lo peng na um si ahcun na pawngkam an ṭhu kho ti lai lo. A rim um cang cu mu. Ka thlarau ram i kan rim hi midang nih an kan hnimh duhmi rimhmui bantuk in kan um awk a si ti kha cucu kan hngalh hau. Kan rim a hmui ahcun Bawipa a lawmhtertu minung kan si lai. Nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Jerusalem a ṭah bantukin Laimi nun hi a kan ṭah ve sual maw ti kha pumpak pakhat cio kan nun ah thazaang i lak ṭhan dingin chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.